gente.
Perdón. Vamos. Dale un poquito más adelante, Mati. Por allá y para allá, ya lo seguimos para acá. Subo la piedra, ahí, un poquito más allá. Un poquito más allá. A la izquierda. Más por la izquierda. ¿Y cómo vas ahí? Vale, cuando quiera. Para acá, para acá. Ahí, para allá. Ahí, derecho, ahí, cuando llegues aquí, mételo aquí. Aquí al tronco, la rueda blanca del tronco, y así ya te metes arriba. Sí, vete metiendo ya ahí, arriba allá. Vale. Derecho, como va, ahora, arriba ya todo, izquierda todo allá. Despacito ahí, Paco. Ahí va, Sí. No te vayas a ir por la joder, aquí está más allá a la izquierda. Para que entre la rueda atrás allá, porque si no...